Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA ar ARSUr dormiyanor mazé mamala ókkol solodde ehón, iínor babote kissú onoráre añí hóbor zanaiyum. Onorá zetará zainto sór ítara faille bídiyo gura fúniba. Aziya tarík óilde 5 tarík Me 2026, aziya din óilde mongolbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían óilde fura Bangladec Rohingya refugee camp zedún camp asé de asé, hár ekkán campottú Rohingyar alem ulama ókkol, mastor ókkol, awam ókkol, maa ókkol, boinain ókkol, guri guri furoinna fuain ókkol, social media mazé neeli baade bídiyo ókkol guri guri ARSUr adde ARSAr babote kissú hotá hoódde endilla fúna giyé. Te háir intu kissú hotá onoráre añí zanaiyum. Toi yíantu goto hailla 6-7 din guzori giyé de, yáni Eprilor 27 taríkor din, endilla 9 hañsá hañsé Rohingyar Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr member ókkol, ziín niki Rohingya koumoré nizor decóttu, zominottú, hókottú mahárum gorí félaiyé, Rohingyare kotole am goijjé, maa boinaindóre mani rape goijjé de endilla zalem ókkol ziín niki asé de asé, ítarallói mukabala goríbolla bóliyoré endilla buçot goríyoré zadde thaimor mazé endilla tinnó hañsá hañsé ARSUr member ókkol hátiyar mátiyar loiyoré aái baade endilla kessú ARSAr member ziín niki onoráre hoiyé de asé buçor mazé uiththé de, endilla mani Bangladecór kúltu Arkanor kúle zadde eriya. E thaimor mazé kessú ARSAr member nozon hañsá hañsí bóle. Te yar baade ar dui tin zon endilla buçola yó asé, gañiththá hoó de hoólla gañiththá. Íinoré ARSUr member ókkole aái baade ítararé fissá át bañdíyoré endilla mani suk bañdíyoré endilla goríyoré logiyé goi hoódde endilla zana giyé. Toi ze ARSAr hodún nojuwan fuain ókkoloré ARSUr fuainde logiyé goi de asé, hon zagat logiyé, hoçé logiyé hoi no fare. Endilla nozon ziín niki ARSAr member ókkol logiyé goi de asé, íinor mazé tin zon becá beci critical mani nazuk hálotor mazé yó asé. Toi ziínoré niki ARSU ókkole dhoilla bodhoilla toziya ókkol der diyé en hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade aijja foijjonto, ehón foijjonto ítara hoçé asé, hon zagat asé, hon hálotor mazé asé, ítararé hondilla gorí raikké, honó hoi no fare. Ar íinor babote ziín niki gañiththá ókkol mani ki no hoó dóri fúañti ekkuáñti logil duwa. Entu ekzon dáiyoré aiccé de ítar hotá motafe, zana giyé de motafe, hár ekkán Rohingya refugee campottú Rohingya ókkol neeli baade onoráre añí hoiyí duwa. Cót cót házar házar hár ekkán campottú Rohingya ókkol neeli baade goto haliya, yáni Mer 4 taríkor din Bangladecór hókumotor hañsé, Bangladecítar hañsé, hár uggúa fura Rohingya koumor hañsé Rohingya ókkolor torfóttu dorhás gorédde fóron ziín niki Rohingyar hodún nojuwan fuain ókkoloré dóri logiyé goi de asé ARSUr fuainde. Ítara hon hálotor mazé asé, hoddúrot asé, ar ítara mani ki no hoó dui tin zon aró critical hálotot ógiyé goi de tolla bóliyoré. Toi ítara deri thaim foijjonto zinda táki fare né no fare, nazuk hálotot asé de tolla bóliyoré. Ítara becá beci ocánti, sinta, ferecanir mazé asé de tolla bóliyoré. Bekkúnor torfóttu endilla dorhás goijjé ítararé nelai dibolla bóli, eri dibolla bóliyoré. Yar baade aró sáñte sáñte ziín niki ARSU ókkol hoódde asé, ítara aró Rohingya refugee campor mazé yó dhoilla bodhoilla crime ókkol, criminal activity ókkol gorédde yíanolla bóliyoré Rohingya ókkole bordac gorí no farer, íinolla bóliyoré Bangladecór hókumotor hañsé dorhás goijjé de endilla fúna giyé de bídiyo motafe. Yar baade aró ziín niki ARSU hoódde dhái asé, ARSUr gang zibá asé de asé, íba Bangladec adde Bormar bordari elaka, Bandorbon óite, Naikkonsori hoódde éçe óite, endilla zaga bazagar mazé endilla ítarar ziín niki lorasora activity ókkol soledde asé. Te ítara hámica ítarar ham óilde sirif ekkán, endilla Arkanottú nicár dabai, yabar dabai, gaza ókkol, tablet ókkol ziín niki asé de asé, Mog bagittú loi loiyóre ítara loi, ítara loi baade Bangladec Rohingya refugee campot óite fura Bangladecor mazé foila hoódde endilla ígiyoi. Yíano endilla mani ki no hoó, endilla kessú ARSUr bútoror maincór mani report motafe, zankari motafe zana giyé. Buijjó niya? Toi yar baade ARSUr torfóttu endilla. Toi ehón ekkán tuáñrattú sual hoi dibo de, ARSAr nozon hañsé hañsé memberoré ARSUr tin zon sur ókkole keéngorí logiyé goi en hoódde hoilé, zankari motafe yíano zana giyé de ítara Bangladecóttu Bormar kúle farádde thaimor mazé ítara honó eçé honó hátiyar tátiyar sora. Onorá hoi faro, eçé noiya farok, yáto furan manúic ók, Bangladecór mazé aiyé de hoilé ítara códor inna aiyé de, ato yáto Bangladecóttu za hoilé yó códor inna za de. Arkanor mazé farai baade zar fucák te fine, zar ziín asé ín ítara lode. Toi ítara hátiyar loi aiccé, uitara ARSAr ziín member ókkol asé de asé, ítara endila mani háli hoódde endila yó zana giyé, buijjó niya? Te hísafe ítara mokar faida faiyóre, mani yían faida tuliyóre endila goríyóre goijjé dé uwá, buijjó né? Ehón hotá aiyér dé bái enol, ziín niki ARSA ókkol hoódde asé, ítara sirif Arkanor mazé noó, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé yó hondila hondila zalemi hórkot ókkol gorér en hoódde hoilé bái enol, mani ki nohó, mesal dibolla nái, buijjó niya? Te onoráre añí uggúa video funaiyum baçí goríyóre, yar baade íbar fura kaháni onoráre añí buzáiyum. Te onorá fúnile buzí faribá, ARSA ye ki ki gorédde onorá fúni sógi baçí gorí. Toi añáre ARSA r biringa tará aiyóre, toi areggúa asé dé Cuaippa, areggúa asé dé Rahmotullah, ítara 32 zon añár górot góille, tar baça Ali Kindi yíanolla tiañ 50,000 de. Te onoráre añí baçí goríyóre fúnaiyum bái enol, fura mamala keén óiye dé hoódde hoilé, yíantu goto guzori giyé dé Epril maicor 26 tarikór din. Onorá zibá niki uggúa bóinore deikkó dé asé, fúno hotá hoiyé dé yá. Íba óilde uggúa 3 maicca hámil, hámil ola endila uggúa añárar Rohingya bóin. Zibáre niki bóin íbaye cúruttu hoiyé dé fúinno, ARSA r endila dui tin zonor nam dóijje, aró 32 zon ekku fúañti zai baade, zibá niki Ibrahim hoódde asé, bafor nam bóle Ismailla, baade Cuaippa, yar baade Rahmotullah, ítara aró goni goni 20-30 zon hásá asé endila, bóin zibáye hoódde asé, ítarar góror mazé giyé, buijjó niya, mani zukuri baicá taicá ziín niki asé, íin oteriya zai baade, íbaré fusár goijjé dé bóle, tor beça hoçé en fusár goijjé. Te bóin íbaye hoiyé dé añár zamai moidanor mazé giyé, mani Arkanot giyé, larái goittó giyé dé eriya, buijjó né? Te yar baade ítara ziín niki ARSA r geng giyé hoódde asé yá, ítara hoóde tor beça Arkanot giyé dé yíanolla bóli óre hoóde, tottú hoóde 50,000 tiañ hoóde tiañ diya foribó. En hoiyóre, mani tor beça mani ARSA de Ali Kindi yíanolla bóli óre en hoiyé íbattú bóle bola zuri tiañ maigé 50,000 tiañ. Te íba onora hoi faro, besiri íba, í hoçé faibo eçé íbar beça Arkanot giyé goi fura 40 lak Rohingya koumor azadilla bóli óre, eçé refugee camp ot ziín hórati asé dé asé, íin eçé eçé ki ar hoçé faibo? Te í bóin íbaye di no fare, íbattú tiañ maigé 50,000 tiañ, di no fare, no fare dé yíanolla bóli óre, ARSA r ziín niki gunda mafiya ókkol giyé dé asé, zalem ókkol. Bóin íba 3 maicca hámil ola maiyafua, íbaré endila ítara lati gucá endila dhoilla borilla maijjé hoódde endila mani physically íbar uore nuksan foóñsaiye hoódde endila zana giyé. Ar camp óilde camp 10, block H, 47 hoódde ziyán niki asé te asé. Yíanor mazé ARSA r commander zibá niki Ibrahim hoódde asé, ítar torfóttu lati maijjé baade ítara gas gusala lori tori loiyóre giyé aró dhoilla borilla suri muri azza fazza ítara. Te dhoilla borilla íbaré mani marfit goijjé, uggúa hámil ola maiyafua íbaré endila mani rahám dó no goríyóre, zendila niki Mog Borma zalem, endila e zalem ókkol yó dóde borabor íbar uore endila zulum goijjé. Aijja nizor koumoré koume yá, buijjó niya? Uitará honó kessú ubáiye honó, íbar zamaiye honó ítarar kessú goijjé dé no. Buijjó né? Moidanot giyé Rohingya koumor azadilla bóli óre, te ítara hoilé, moidanot giyé añára ziín niki ARSA r kutta ókkol así, añára dhoilla ziín niki zai zulum gora, nicá biyari gora, asé né nai, inkán no gorór, hotá óilde yían endila ari. Te hér yíanolla bóli óre, te maiyafua zibá niki asé dé asé, íbaré beca beci ítara lati mati dhoilla borilla marfit gorónor zoriya aró hámil ola en hoódde hoilé, te ze tará niki dikká dó táibo, honó uggúa maiyafuaintú zodi hámil ódde hoilé cúruttu 1 mac, 2 mac, 3 mac ódde hoilé thaim inor mazé maiyafuainde beca beci hána fina basé, hoo goré, bát faní hái no fare, endila beci nazuk hálot. Te endila thaimor mazé ítara zaiyóre maiyafua íbaré maronor zoriya íbar ehón beci serious hálotor mazé hoódde endila zana giyé. Te hér ARSA hoódde, ARSA namor zalem gunda ókkol ínor hálot óilde endila. Na ítara Rohingya koumoré Arkanor mazé tákito der, na Bangladecót tákito der, na Rohingya koumor azadi Mog Bormaye hári loiyé dé yíanoré wapes bek loibolla der. Buijjó niya? Ítara ziín niki ARSA hoódde asé, Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor ze ereda Rohingya koumoré tobá gorón. Buijjó niya? Rohingyar sádharon pablik ók, yáto hátiyar dóri ók, te Mog bagi ókkolor dhoilla ódde ARSA r ereda yó endila saf saf gorí óre dehá zar. Buijjó né? Te hás gorí óre Rohingya koumottú iín beci báfi sinti, mani buzón sa, hár uggúa Rohingya koumottú. Ar ziín niki ARSA namor mafiya gunda ókkol asé dé asé, ítara onora hoi faro tó, haró haró fua ARSA r mazé goillé dé ar zalem hórkot iín gorédde. Buijjó né? Hár uggúa Rohingya koume de honó uggúa, ARSA namor mafiya ókkol iíne honó uggúa Rohingya koumoré mari féladde hoilé házar házar jonaza foittó zodiyo dehá za. Buijjó né? Hoicca fuain, morot fuain, moloi, mastor, háfes. Buijjó né? Mari félailé jonaza foittó zode dehá za. Lekin basaibálla bóli óre honikka kucíc no goró. Ar ítara ziín niki gunda gorí diya, gorédde asé iín hár uggúa Rohingya koume hoi faro tó. Haró haró fua hone hone gorédde iín. Buijjó né? Iín hoói faro toó. Iínoré thík goríbolla bóliyoré, rukíbolla bóliyoré, Rohingya koumottú hámaká honókkan ekcén de luwa foribó. Buijjó né? Ar hás gorí aññí hoói fari, Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé bála maincór nam dóri dóriyoré, Rohingya koumor lidar kuwala de kessú manúic ókkol, buijjó né? Ódode nicádda báir, Mog báir nicádda báir sáfalai goríyoré, uottú bála maincór sónna dórer, uot bútore ze ham halawa gorér. Ar íinoré abar Rohingyar kessú bála maistor ókkol, moloi ókkol, baade kurta golai di, dari, lamba lamba dari giloi di, tarár fisé fisé duñrot diyó dahá zar. Ahol olaré icára, biaholoré te icára hoói faro. Dóri dóri hoóa no forer. Te hálot endila solodde bazi ókkol, Rohingya koumor hálot. Buijjó né? Ar bicí ocánti perecanir hotá, e ziín niki ARSA hoódde asé itará. Buijjó né? Añára social media neille dóra ariya bar bar zedún niki ARSA babote complain ókkol dahá giyé de asé, ekkán bála ham, bála ham goijjé hoódde 1% bála bara hoódde fúna no za, bar bar Rohingya koumoré tobá goijjé de, Rohingyar hátiyar dóriyaré, ar ítarar family member ókkoloré. Te bekkúlla báfi siti sai sinti óre aññí hotá yián hoiyúm diya, ziín niki ARSA mazé hátiyar dóri gunda goridi gorór. Yar baade ARSA mazé gunda goridi goríbolla bóliyoré ze maa bafe fuain suain golai diyó, báiyain de báiyain golai diyó de asé, beçiyain de beçain golai diyó de asé. Aziya ar zonoré hañdabor, buijjó né? Aziya ar zonoré síñor banabor, aziya ar zonoré uaicca rakór, aziya ar zonoré zulúm gorór. Alla bicí duré no, buijjó né? Allar bisar fatta fatta saiyé, falda falda Allaye goré. Buijjó né? Aziya ar zonoré goráiyoré, ar zonoré zulúm goríyoré, naákkotor mazé ar zonoré ocánti goríyoré nize kúci hásil goródde ré, saiyé hailla honó tuáñr uore aibó né. Buijjó né? Honikka tó gorá no foribó, Alla bicí duré no giya, Alla hámica hókor sáñte. Buijjó né? Ziín niki cótan ókkol, ibilis ókkol asé de asé, beiman ókkol asé de asé, íinoré Allaye cúruttu ekká gorí baçí goríyoré ekkán moka de. Buijjó né? Sóiyi rastar mazé fíri aibólla. Buijjó né? Te tuáñrattún aijjó sóiyi rastar mazé fíri aibólla bóliyoré, buijjó né? Moka asé, thaim asé, aibólla kucíc goró. Buijjó né? Lekin aziya ar zonoré hañdon né, hailla honó tuáñr hái nai bone. Buijjó né? Hailla tor biçir hái nai bone, hailla tor fuar hái nai bone. Buijjó né? Aziya ar zonor biçiyain hañdir, fuain hañdir, hailla tor biçiyain tor fuain hañdibó né, tor maf hañdibó né, yián báfiyo.